Lemond, li pa enn boul ki pe tourne 100% selon Al-Quran, selon Labib e selon bann vre sians. E osi, nou pou aprann bann gran desepsion satanik dernie 500 an de sela. Se enn dokiman ki mo finn prepare e an tan e lie, mo pou vinn explik zot seki ena dan Koran. Se pou sa ki souvan defwa mo dir personn pa pe swiv Koran. Mem isi a Moris, personn pa pe swiv Koran, alor ki zot tou, seki bann ki pe dir zot enn bann savan, zot tou pe vinn dir nou ki lemond enn boul ki pe tourne, alor ki pandan 500 an, bann la finn kouyonn nou avek enn mansonz, e seki nou, an tan e lie, nou pou vinn donn zot bann prev, bann prev ki zot pa pou kapav refite. Parski azordi mem mo finn gagn konversasion avek de dimoun ki sipozeman nou ti pe amenn kanpagn ansam kont bann linzistis. Me touzour bann la zot andoktrine, nou pe bizin challenge zot hardwire e pou zot, lemond ankor enn boul ki pe tourne. La mo poz zot enn sel kestion, parski bann la zot, nou ena santenn de kestion ki zot tou pou vinn poz nou. Me aster nou investi, eski nou, aster nou koumans poz zot bann kestion? Premie kestion ki mo finn poz bann la, mo dir bann la, oubliye NASA, oubliye seki mazorite pe dir, oubliye seki mainstream media pe dir zot, seki pe ansegne tousa. Oubliye tousala, eski zot, zot finn deza trouve avek zot lizie, oubien antann avek zot zorey, oubien feel li avek zot bann sans? Eski zot kapav vinn prouv li dan ninport ki laboratwar ki lemond avek so losean, li enn boul ki pe tourne 1009 miles per hour? Alor ki mwa, mo dir bann la, mwa, mo finn trouve. Mo finn trouve avek mo lizie, mo finn antann avek mo zorey, e mo feel li avek tou mo bann sans, e mo kapav prodwir li lakaz mem kot mwa. Zot vinn lakaz, mo prouv zot ki lemond ek losean, li pa enn boul ki pe tourne. Donk, vwala, sa dokiman la, zot kapav pez poz, zot kapav verifie ninport kan, me mo pa ankor koriz li, parski normalman, e tou mo bann kamarad, zot tou ki finn fer higher education konsernan angle, zot tou ankor pe soutenir mitolozi boul lemond, mitolozi boul lemond, e se pou sa ki, depi bien lontan ki tou mo bann kamarad, zot tou, zot pa pe dakor avek sa, kan mo pe vinn koriz bann erer, bann andoktrinasion ki bann la finn vini avek letan. Me vwala sa dokiman la, la zot pou gagn, se enn introdiksion, me osi, avek letan, nou pou vinn explik zot an plis detay, pou elabor lor sa bann size la. E ladan, mo pou fer resortir ki mwa mem, mo ti pasione avek astronomi. Mo ti konn tou sa bann planet, tousala, mo ti fer enn gran letid aprofondi. E mo finn krwar ladan pandan boukou lane. E answit, kan mo ti pe fer resers konsernan enn verse ki trouv dan Koran, e mo finn bizin al etidie tou bann kalandriye, mo finn bizin al etidie zeografi, tousala, de tou bann landrwa, sirtou landrwa kot Koran ti revele. Finalman, mo finn al trouv enn bann fe, enn bann fact. Mo krwaz avek enn video, kot video la ti 30 minit, finn vinn elabor enn tigit lor bann kestion ki bann la poze konsernan, e bann ki pe vini pe dir lemond pa enn boul. Bann kestion ki bann la poze, par exanp, get la, la zot pa pou dir ou ki delo pou tonbe lot kote la. Pou zot la, boukan boul, lemond la enn boul kouma la, delo pa pou tonbe lot kote la. Savedir kan ou pe dir zot lemond li spread, li flat, li plat, vedir delo la, kan isi delo pa pe tonbe, kan ou al lamer, kan ou al Caudan la otour la, delo pa pe tonbe kot ou isi, zot pe dir ou, savedir lamer la, delo la, li bizin tonbe lot kote. Ou trouve ki kalite pseudoscience zot pe amene avek nou, zot pe amenn pseudoscience, zot pe dir nou, kan zot pe al lamer isi la, zot pa pe trouv delo la pe tonbe, me zot pe assume ki lot kote delo la pe bizin tonbe. Vwala. Nou finn explike, nou dir, get, vwala, get zot bann boul lemond, e dan foto zot bann boul lemond, me ou pe trouve bann size kontinan la diferan. Isi, get la. Get sa de grander, get konparezon, get konparezon de pei. Nou explike ladan ki NASA vedir to deceive. Aster, dan sapit 3, mo explik scriptural approach. Kouma mo finn apros bann skriptir dan dokiman la? Mo finn apros skriptir dan enn fason net. Pa bann fason relizie, bann fason extremis. Donk, se enn fason net ki mo finn apros sa bann skriptir la. E dayer, mo finn vinn prouve ki personn pa pe swiv skriptir dan tou form, mo finn explik lor Labib, mo finn explik Koran, mo finn explike Koran, Vwala, sa vre Koran orizinal. E mo finn explike ankor ki bann kiksoz ki bann la finn azoute, finn sanz bann mo. E answit, sapit 4, mo finn explike ki ena enn gran challenge ki The Almighty, Dieu le Tout-Puissant, finn mete dan Dernie Testaman, mete dan Koran. Isi la, mo premie introdiksion ki mo fer, model flat earth. Zot pe trouve la, kan nou pe trouve, nou pe get depi lao la. La, nou pe get depi lao, hein, net lao, nou pe gete. Vwala li koumsa. Toutotour, zot pe trouve sa blan la, sa blan ki ena toutotour la, la, se ice wall, ki nou montre zot foto la, la, prev la, ice wall, kan ki le kote ki delo pa tonbe la, ice wall. Aster nou pe montre kouma l'ONU, United Nations, so logo, li parey kouma flat earth. Kifer zot servi model flat earth? Zot ti bizin servi enn logo boul lemond. Boul lemond, ti bizin, dan enn kote la, ti bizin trouv zis Lafrik. Me la, zot pe trouve bann la servi model, zot, si zot kone, model flat earth. Tou kalite kestion, mo ena kamarad azordi pe poz mwa kestion, be kouma eski nou finn gagn foto sesi? Ok, nou pou vinn explik zot kouma nou ena foto sesi. Vwala, get bann la mem kone sa. Tou depi modern navigators, bann modern navigators, zot tou kone ki lemond, vwala, kan zot finn fer circumnavigation otour sa, pre avek sa ice wall la, zot finn trouve kouma li ete, ainsi zot kapav, avek letan, konstrir sa. E vwala sa foto ki zot pe trouve la. New Standard Map of the World, sesi. E isi la, seki zot pou trouve, nou ena enn firmaman lao, ena soley, ena lalinn, nou pe trouve kouma li ete la. Me toutfwa, mo pou vinn update zot, sa seki tou bann sians ki bann la finn ariv ziska pou zot, zot finn trouve ki li ainsi. Me kan zot pou azout seki ena dan Koran, zot pou trouve finalman exakteman kouma li ete, nou pou update sesi. Isi, seki nou pe montre kifer tou sa bann gran, gran lorganizasion mondial la, zot tou servi logo flat earth. Tou bann gran lorganizasion internasional servi logo flat earth. World Meteorological Organization, International Civil Aviation Organization, International Maritime Organization. E tou sa la, se bann ki servi radar pou deplase la, zot tou kone. Ou al dimann enn pilot si, pilot pou dir ou flat earth. Yer, enn kamarad avoy mwa enn mesaz, pe dir mwa koumsa, kan mo al Lasinn, li dir mwa akoz avion la, letan li monte, li pa mont enn sel kout lao, kan li desann, li pa desann enn sel kout anba. Donk, li monte, va dir dousman, dousman, li mont, kouma dir, enn curve. Kan li desann, li desann enn curve, donk lemond enn boul. Mo gagn sok sa largiman la, pourtan enn dimoun ki ena edike, ena ledikasion, li donn mwa largiman la. E petet li pa kone, kan avion fini ariv lor so high altitude, li gard sa mem altitude ziska so destinasion, ninport ki distans ki li pou ete. E la, nou vinn explike dan nou bann prev, ki si lemond ti enn boul, sak segonn, sak minit, avion la ti bizin bese down pou li pa sorti al dan lespas. E si ou pe trouv touzour World Health Organization avek so serpan touzour, kifer zot osi zot bizin servi logo flat earth. Donk, seki nou pe trouve, tou bann lorganizasion internasional, zot tou servi logo flat earth ki reprezant sa version, sa model la. Ou trouve omilie, omilie ena North Pole, omilie, nou pe get depi lao la, hein. Nou pe get depi lao, omilie ena North Pole, toutotour ena sa ice wall la. Isi nou pe montre ou kouma enn kote, kan soley li par isi, nou pe dir soley li lokal, soley ek lalinn, zot preske mem groser. E bann la vinn dir ou swadizan soley li 1 300 000 fwa pli gran ki later. 1 300 000 fwa pli gran ki later. E nou pou vinn expoz tou sa la, lor tablo, nou pou vinn expoz tou sa la, kouma li impossible, impossible, BALL. Sa bann pseudoscience ki zot finn amene la. Telman bann la finn et andoktrine, nou pou montre zot a ki pwin. Parey kouma enn dimoun finn vini, Eric Dubay, finn amenn 200 prev ki lemond pa enn boul. Me ziska azordi, eski ou'nn deza tann dir 200 prev, ninport ki rezon ki ena enn relizion vre, oubien 200 prev? Ziska azordi, nou pa finn tann personn vinn dir mem 200 prev Die existe. Me, etan ou pe trouve, telman sa li enn sians kler, tro kler, ki nou pe kapav trouve, nou kapav mezire, nou kapav kalkile. E bann la finn andoktrinn nou. Ou pe trouve bann la pe kontrol NASA, kouma mo finn explike dan dernie video, NASA, etan ou pou gete an limem, ou pe trouve li pe reprezant Satan. NASA in Hebrew ve dir to deceive, pou kouyone, to deceive. E pli gran, enn parmi bann pli gran anblem ki ena, yin yang, ou trouve, li derive depi soley ek lalinn. Enn kote soley, enn kote lalinn. E kote nwar la, li reprezant lanwit, kote kler la, li reprezant lizour. La, nou kapav kalkile exakteman kot lalinn ete, kot soley ete exakteman, dan ninport ki ler, ki time, ki dat. Me li pou bien fasil, li pou bien boukou pli fasil pou nou kalkile kan pou ena enn eklips. Enn eklips, zis kouma lalinn pe pas anba soley, kouma li pe pas anba soley, kouma li, partou vinn nwar. Li pou pli fasil, e pou zot, li inposib lor boul lemond. Eklips, li inposib lor boul lemond. Enn soley ki 1 300 000 fwa pli gran ki later, avek enn tipti lalinn ki pli tipti ki later, li vinn omilie soley, li bar soley la net, li tengn li, non. Zot ti bizin trouv enn ti pwin omilie. Oubien, si toulezour lalinn tourn otour later, be toulezour ti bizin ena eklips. Donk, pou zot, nou pou vinn explik lor la, si leklips, kouma li inposib lor mitolozi boul lemond. Vwala. La, enn lot pozision, kot soley ek lalinn ete. Parey. Vwala, sa foto ice wall. Ice wall ki nou pe dir, bann dimoun ki pe dir lot kote, delo pe bizin tonbe. So, zame, kan ou pou get lor Google, lor YouTube, kouma mo finn dir, Google ek YouTube kontrole par NASA. Google, YouTube, Facebook, tou kontrole par NASA. Bann mem ki kontrol partou. Definitivman, zot pou met bann foto, bann picture, bann video ki fer, ki ridikiliz sa larealite. Satan pe kontrol zot. Zot pe bizin ridikiliz larealite. Kifer zot pe bizin kasiet? Kifer zot pe bizin banir bann video? Kifer zot pe bizin per sa realite la? Kifer zot pe bizin vinn defann? Ale defann sa bann prev la. Defann, esey defann. Vwala, enn lot kote, nou pe trouve sa ice wall, kot lafin, kot lemond termine. E zot pou trouve la ice wall, end of the ocean, ok? E osi, nou finn koz lor, ladan mo finn koz lor Operasion High Jump. Operasion High Jump ki ti ena an 1946, 1947, kot ti ena Task Force 68, ti ena 4700 dimoun, 13 bato, 33 avion. Zot ti ale, zot ti al fer enn operasion kot Antarctica, answit zot retourne, zot fer Antarctica Treaty. Antarctica Treaty, zot dir kouma ki Antarctic, li pou tou pei, me personn pa gagn drwa al laba. Kifer? Parski zot pou trouve dan The Almighty finn challenge bann la, finn dir zot kouma, si zot pou kapav sorti andeor teritwar later ek lesiel, fer li, me zame zot pou kapav fer li, exsepte avek enn lotorite. Me la, seki ou pe trouve, bann la kan inn ariv laba, zot trouve zot pa'nn kapav traverse, malgre zot amenn avion de ger, zot amenn avion, zot amenn bato, la zot trouve pa kapav travers sa teritwar la. Lerla ki zot fer Operasion High Jump. Aster mo vinn prouv zot la, zot pe trouve, mo amenn bann prev, flat earth proof dan Koran. Premie title mo mete ki The Almighty finn kre zis heavens, les cieux, e later, e seki ena in between. Ok? Les cieux e later, seki ena in between. Sa bann verse la, li pe prouve la. The Almighty finn kre les cieux e later e seki ena in between. Mo pou desine lor tablo, mo montre zot kouma li ete. La nou pou al kone exakteman, la ki nou pou kapav dir kot Die ete, kot Die ete. Nou pou kapav vinn prouve kot Die ete. Isi nou pe vinn dir ki the earth is vast. Li vast, li spread wide, li diminishes at the edges, and nou kapav trouv li still, nou kapav trouv li fix. Li, seki nou trouve, li pa pe bouze. Donk, Koran pe dir nou, nou kapav trouve ki li pa pe bouze. Vwala, tou sa bann verse la, la, zot kapav pez poz. Zot kapav gete Koran 29:56. So later, Allah, so later li vast. He who spread the earth, li finn spread the earth, li finn spread the earth. And the earth, how we spread it out. Kouma nou finn etal li, nou finn etal later. As wide, vwala. Isi, get isi, as wide as the heaven and the earth. Sa se enn verse kle. Kan mo pou vinn explik zot model later plat, sa verse la, li pou inportan. As wide as the heavens and the earth. Seki zot pe trouve, heavens and the earth, zot same wide. Zot same width. Me sa, li fit inpe sa model la, me sa model la, nou pou amenn enn bann update lor sa model la. La, nou pe trouve ki vremem li diminishes at the end, dapre bann verse ki nou finn site an-o. We reduce the land from its extremities. Aster nou vinn lor title, The dome heaven sky is high, raised and raised, a structure, enn striktir, enn striktir. Seki ou pe trouve lao la, firmaman la, li enn striktir, li enn protected ceiling, li pena okenn crack ladan, li pe hold up. afin ki li pa tonbe. Li enn gateway that can be ascend. Nou kapav enn gateway, sa kapav ascend. And can be folded, e ki kapav pliye, e kapav split, kapav riptir, kapav brize, e kapav burst apart, oubien fall into pieces, kapav tonbe an morso. Sa firmaman ki nou trouve ek nou lizie la, nou trouve ek nou lizie la, firmaman ki nou pe trouve dan lesiel la, the high heaven, elevated heaven, e ki dan Koran, ena bann verse ki pe dir lesiel pou tonbe an morso. Vwala, tou sa bann referans la. The high heavens and the sky he raised, and the sky is a structure, enn striktir, enn striktir dan mitolozi boul lemond, sa pa dir nou ki ena sky enn striktir. A protected ceiling, pena okenn cracks ladan. He holds up the sky, lest it falls on earth. The Almighty pe tenir lesiel, afin ki li pa tom lor later. Li enn gateway ki kapav ascend through it, ascend into the sky. Nou pou fold the heaven like the folding of a book, pou pli lesiel, parey kouma pli enn liv. The heaven will be folded, pou pliye lesiel. Lesiel pou split apart. The heavens almost rupture. The heaven above them almost burst apart. Lumps of sky falling down, bann bout morso lesiel pou tonbe. Mem si lesiel tom lor nou an morso. What is between the earth and the heaven sky? Ki ena ant later ek heaven sky? Vwala. Ena cloud disposed between the sky and the heaven. E the heaven, sky and the earth stand, taqumu, and hold by the Almighty God. Isi pe dir nou ki heaven, sky e later, taqumu, stand, hold. Hold par the Almighty, le Tout-Puissant. Vwala bann referans la, zot kapav tcheke. Isi, dan title, pe dir nou ki the sun and the moon, se soley e lalinn ki flote, li move in orbits, regulated, finn et regulated, committed to our service, finn committed to our service, calculated and specific movements. Ok? Lir bann verse la. The sun and the moon move according to plan. Al tcheke, 55:5. 39:5. He regulates the sun and the moon, each running along a specific course. E li exakteman kouma nou pe dir, kouma nou pe dekrir. Isi, bann la pe dir ou non, soley li 1 300 000 fwa pli gran ki later, se later ki tourn otour soley. Amenn enn verse ki pe dir later tourn otour soley. Enn sel verse dan Koran ouswa dan Labib. Mo challenge zot, bann ki dir zot swiv Koran, bann ki dir zot swiv Labib, amenn enn sel verse ki pe dir ki lemond, later, tourn otour soley. Me partou ou pe trouve se soley ki tourne, later ki tourne. He regulates the sun and the moon, each running along a specific course. And he regulates the sun and the moon, each running for a stated term. And the sun run towards its destination. E soley tourn al ver so destinasion. The sun is not to overtake the moon. Soley pa pou depas lalinn. Sakenn pe flot lor enn orbit. Sakenn pe flot lor enn orbit, parfetman. Sakenn lor zot enn orbit. Se pou sa ki kan lalinn pou pas exakteman anba orbit soley, li pou obstriye soley net konpletman. And he committed the sun and the moon to your service. Die finn met soley ek lalinn a nou servis. Toulede continuously pursuing their course. Koran 14:33. Kontigne. And he regulated the sun and the moon. Sakenn pe lor zot, pe running specific period. And the sun and the moon, each floating in an orbit. Ale, ouver Koran, gete sapit 21:33. And the sun and the moon, e lesoley e lalinn, zot tou pe float lor enn orbit. Ki kouma zot kapav pli kontan NASA, zot pli krwar NASA ki pe dir, kan NASA, konbien milion dimoun pe dir, isi dan Lekritir la, koumsa ki mo pe dir, mo tousel ki pe swiv Koran azordi. Se pou sa ki mo pe dir, tou bann savan azordi, apart ki zot met zot lorgey enn kote, zot dir, wi, Satan finn kouyonn zot, me zot finn resi trouv laverite, ena dan Koran, wi, me nou retourn ver Koran. Kan zot pa aksepte mwa, me aksepte seki ena dan Koran. Kan zot pa aksepte mwa, aksepte seki ena dan Koran, get mo koz zot la. Se mo vinn explik zot tousala. The stars are guidance. Kouma nou kapav servi stars are guidance, enn lemond ki pe kontign tourne, zot dir ou lemond tou pe kontign bouze, pe ale, marlie, pe tourn tou, zot dir pe rotate, pe revolve tou. Zot dir lemond li pe tourn lor li, plis li pe kontign vire, li pe ale. Be kouma pou kapav servi star kom guidance? E only possible, li posib zis kan si later fix, me li pa posib si around a circumference of 940 million kilometer. Li impossible. E mo donn bann referans touzour. E la mo sit enn verse ankor. Mo dir bann la kot Satan promis pou alter the creation of the Almighty God. Li finn promet ki li pou sanz tou lakreasion. Vwala verse la, sapit 40, verse 119. "And I will prompt them to alter the creation of the God. I will mislead them." Avan, lerla ki zot fer, zot servi enn mo dahaha dan Koran ki ve dir egg shape. Swadizan li kouma dir enn dizef. Lemond kouma dir enn dizef, zot tradir dahaha kouma dir enn dizef. Sem largiman ki bann la ena. Bann ki pe kontign zot biznes, pe kontign biznes, swadizan zot pe dir zot pe swiv Koran. Lerla kouma zot pou mintenir mitolozi NASA, relizion NASA ki zot swiv an verite? Lerla zot dir swadizan dahaha, enn verse ki trouv dan sapit 4, verse 119. Non, exakteman, li trouv dan sapit 79, verse nimero 30. Sapit 79, verse nimero 30, dahaha ve dir kouma dir enn dizef, sou form kouma dir enn dizef. Ler mo dir bann la, gete, mo fasilit zot. Antre, zot touzour kapav fer sa. Egg shape translated into Arabic. Vwala, get ki repons zot gagne. Lemo egg, lemo shape. E kan ou pe get, non, li pa pe dir dahaha la. E kouma nou pe dir, dahaha ve dir, so vre meaning se kwa? Se stretch, spread, etandr. Ok, bann la ki'nn fer, zot modifie li, zot mete swadizan li form enn dizef. Sem largiman bann la ena la, hein. E ki kalite koripsion bann la pe fer? Ki kalite zot ranplas revelasion par fabrikasion, e pir de bann fabrikasion par bann satanic deceptions. Si zot fini get so bann prev la, me la zot lib pou swazir revelasion the Almighty, oubien zot pou kontigne swiv satanic deception. Aster nou vinn lor flat earth proof in the Bible. Lemond pa enn boul ki pe tourne selon Labib. Vwala, li vini. Zot kapav lir. It is he who sits above the circle of the earth and the inhabitants are like grasshoppers, who stretch the heavens like a curtain and spread them like a tent to dwell in. He set the earth on its foundation so it should never be moved. Vwala, tou sa bann prev la, tou sa bann prev la. Ki si mo pou bizin fer zefor, si mo trouv letan, letan permet. Dayer, zot pe trouve sa kantite travay, sa kantite responsabilite ki nou pe bizin fer. Mwa mem, mo pe bizin fer zefor pou mo rapros mwa pli pre avek Die, the Almighty. Nou pe kontribie pou betterment of human being, humanity. Nou pe bizin konbat kont bann plan satanik, tou bann konplo ki bann la pe fer kont limanite. Nou ena tou sa bann travay la, se nou pe bizin vinn argue avek bann dimoun ki sipozeman pe konbat bann plan satanik, alor ki zot mem zot pe siport, uphold plan satanik. Vwala. Swa zot demanti tou sa bann verse la. Zot demanti tou sa bann verse ki ena dan Labib la. Demanti tou sa bann verse ki ena dan Koran la. Aster mo bizin vinn explik zot bout an bout. Sakenn pe amenn zot kestion. Sakenn pe amenn zot kestion. Aster pou amenn pou explik enn, pou donn enn repons. Fode zot konpran bien model flat earth. Kan zot fini konpran model flat earth la, zot pa pou vinn poz kestion, e kouma pou ena eklips? Nou pou vinn montre zot kouma enn eklips 100%, sel eklips, e posib zis dan fason ki nou pe dir. Li imposib dan zot boul lemond. Ki kalite avegle zot kapav avegle? Zot dir ou kouma enn lemond, li enn boul, delo inn kole lor la, delo inn kole lor la, swadizan myth gravity. Gravity, se enn gran myth, hein, nou pou vinn explike, se enn myth, enn mitolozi sa, gravity. Swadizan gravity, li'nn kol delo avek lemond, mem lemond pe roul 1009 miles per hour, delo la pa tom ditou. Vedir nou pe mars anba lao, e loto pe roul anba lao. Loto pe roul anba lao, tou pe roul anba lao. Ler nou dir bann la, be, savedir, force of gravity, li bien for. Bann la dir wi. Be nou dir bann la, be kouma se fe si enn papiyon, li nek tous so lezel, li pe dekole lor later? Kouma se fe, kouma se posib? Donk la, zot dir nou non, be gravity li feb, force of gravity li feb. Me finalman, nou pou vinn prouve ki force of gravity li enn myth, li enn mitolozi. Nou pou vinn prouve siantifikman, siantifikman kouma force of gravity li enn mitolozi. Force of gravity li enn mitolozi, li pa pou posib pou enn soumarin mem. Kan nou pou vinn explik zot striktir enn soumarin, kouma li fonksione. Se pa gravity, se ki apel density, se ki ena lor later, se apel density. Parski enn kiksoz ki pli lour, li li desann, seki pli leze, li monte. Se sa lavre sians dan larealite. Lavre sians de larealite, se density. Se pou sa ki ou trouve ki nou, nou kapav fer enn kiksoz tini dan ler, vremem enn balon, nou met, nou regilariz li, kantite idrozenn ki bizin mete, kantite oksizenn ki bizin mete, ziska li tini dan ler fix. Li pa bouz ditou, li pa ni monte ni desann. Ena zis density. Lavre sians se density. E si nou pe vini, nou pe vinn prouv flat earth proof dan bann real science. Ena bann dokiman, sa se enn dokiman ki verbatim copy of 100 proofs, ena 100 proofs. The Earth is not a Globe by William Carpenter an 1885. Li finn amenn 100 prev rasionel ki zot kapav lir li. Si mo pou bizin elabor lor la, mo pou elabor lor la. E vwala, sa 100 prev. Vwala, isi, la nou vinn lor 200 proof, The Earth is not a Spinning Ball by Eric Dubay. Sa, mo ti ekrir li, li finn dir mwa wi, li bien kontan ki mo pe fer sa travay la. E li dir mwa wi, spread the message. Isi, nou pe trouve toultan orizon li drwat. Mo vinn explik zot orizon, tousala bann perspektiv, partou kot zot ale, exsepte bann fake CGI, bann fake CGI, bann fake picture, partou zot ale, zot trouve li drwat. Vwala, nou pe vinn explike tousala, enn rel trin, li drwat, start to finish. Nou pe vinn explike lor bann larivier, tousala, bann larivier, li pou inposib pou larivier fer lamontan. Vwala, partou kot zot pe trouve, partou, se li drwat, bann rel, railway. Vini, avion, si nou ti vinn dir enn bol, avion ti pou sak kou, ti pou zabese, sinon ti pou kit, ti pou al dan deor lespas. Sa bann experiment ki bann la finn fer, se avoy enn, pran kanon, met li direksion lao. Kan nou pe avoy kanon la dan ler, si lemond pe bouze anba, kanon la bizin tom enn lot plas. A vites ki lemond pe bouze, 1009 miles per hour. Zot kone ki vites pe bouze, be, atann, zot trouve boul la tom an plas. Vwala, tou sa bann prev la. Kan zot pe gete mem dan avion. E nou pa feel li. Nou bizin feel li, omwin la, pe dir ou, nou pa feel li. Lemond pe al 1009 miles per hour, dan enn avion al 500 miles per hour. Ou net tir ou latet deor, gete ki arive. Tir ou latet deor, dan loto, mem ou pe roule enn loto, ou pe roul 100 kilomet, 100 kilomet mem pa, e net tir ou latet met deor, gete sa labriz ki pe bate la. Me 1009 miles per hour, ou kone ki pe dir la? Plis ki 10 fwa vites enn loto. Plis ki 10 fwa vites enn loto pe ale, lemond la pe tourne la, ou pa feel ler non, e? Bann la dir ou tou inn kol ansam. Ou gete si pa tou inn kol ansam la. Zot tou servi sesi, vwala, si nou pe dir ou partou kot lemond la termine, zot dir ou swadizan kot lemond la termine laba, delo la ti bizin tonbe. Savedir, zis dan, kan nou koz later plat, delo ti bizin tonbe lot kote, selman kan delo enn boul, li delo la li pa tonbe. Apel sa pseudoscience. Vwala, nou donn zot tou sa bann prev la, kot li termine, e kan ou get bann flight routes. Tou bann flight routes ki, isi pe montre ou bann flight routes ki pa existe. Sipozeman, bann la ti bizin flight a distans la pou pli pre. Ou trouve tou bann flight routes li imposib lor boul, mitolozi boul lemond. Kan ou get li lor flat earth, ou trouve la ki kouma li al drwat, straight. Get isi bann avion, sipozeman, li fer a distans la, apre li vinn a lot pei la. Kan ou met li lor flat earth, ou trouve li straight line. Parey kouma kan ou pe sot Johannesburg, ou pou al Perth, ou pas lor Dubai. Vre pa vre? Get si lor boul lemond, impossible. Isi, kan ou pe trouve lor flat earth anba, ou trouve li vremem la, li make sense, perfect sense. Parey, tou bann flight route la, ankor parey, kan ou met li lor flat earth ki ou trouve ki li make sense. Dan mitolozi boul lemond, li pena okenn sense. Antartika, e isi nou finn explik tou, e ki li swa lete, liver, tousala, li practical zis lor sa flat earth la. Lor mitolozi boul lemond, li pou impossible, seki enn sinp ti deviasion ki bann la fer, bann la dir li kre lete ek liver. Nou, nou pou vinn explik zot vremem kouma lete, liver kre, forme. Isi, li pe koz lor moonlight sun, midnight sun. Midnight sun, li posib, zis posib, fode soley pe fer letour an plas. Lerla li vinn midnight sun. Li pou impossible lor mitolozi boul lemond. Isi, ankor li vinn explike sa, tousala, nou vinn explike an detay. Nou vinn explike perspektiv, perspektiv se kwa? Vwala, kan nou fer bann tes lor bann par avion, nou gete. Dir, wi, avek enn letan, si lemond la curve, Ou ti bizin aret tou bann pavion la. Me kan ou pe get avek bann, so, ou met pavion la, pran 100 kilomet, si ou met pavion, si ou ena aparey test sa, ou tou le 100 pavion. Isi ankor bann experiment, bann landrwa ki finn trouve, sipozeman ti bizin curve sa, ti bizin pa trouve sa, dapre distans, curvation, dapre so bann rule curvation. E anplis, kan ou ti pe trouv bann lot landrwa, ti bizin trouv li curve par deryer. Ou ti pe bizin trouv li curve par deryer, tousala. Mo vinn explik sa lor tablo si bizin, pou zot kapav konpran. Isi, nou pe trouve Polaris, e se enn zetwal ki trouv zis lor North Pole. Sel zetwal ki pa bouz ditou. Me sa, zot konsepsion e Polaris toultan li res mem plas. Mem plas exak lor North Pole. Me zot konsepsion, si lemond pe bouze, li ti bizin bouze. Servi zot lozik, eski zot ena enn tigit common sense dan zot? Si Polaris, zot trouv li toultan li res lao North Pole, toultan. Li res lao North Pole, li pa bouze. Nou, nou pou vinn prouve ki se zetwal ki tourne otour. Se zetwal ki tourne. Nou pou vinn explik sa kouma li fonksione, sesi. La, nou explik perspektiv. It's all about perspective. Nou vinn explik tousala. E nou vinn explike kouma ice pole, no fly zone. Kifer bann la finn met no fly zone, tousala. E si nou finn montre ou kouma li pa make sense. Kouma li pa make sense, bann flight routes pou avion. Gravity. Zot mitolozi, zot dir ou kouma lemond anba lao la. Sa wi. Delo pa pe tonbe la. Selman, zot pe dir ou akoz isi delo kan ou al lamer la, delo la, li pa tonbe. Non, lot kote la, delo la bizin tonbe. Ki kalite pseudoscience zot pe swiv? E lor la, tou sa prev ki pe donn zot dan Koran la, tou sa prev ki pe donn zot dan Labib la, zot pe krwar enn bann kiksoz ki zot pa kapav prouve zot. Lor ki zot pe baze? Lor NASA. Zot pe baz lor tou sa tan ki bann finn fer brainwashing la, seki pe dir lor televizion. Lor la ki zot pe baz. Get isi la, zot pe trouv soley. Soley la, la finn al inpe lwin la, soley. Kifer sa, get sa refleksion soley la. Zot pa pe trouv li drwat? Si li ti curve, li ti bizin curve. Zot ti bizin pe trouv li curve, kifer li drwat, straight line? Zot pe trouve soley ek lalinn preske mem groser. Bann la vinn dir ou non, soley li 1 300 000 fwa pli gran ki later, e lalinn pli tipti ki later. Get sa mansonz ki zot pe koze la. E nou, tousala zot pe trouve ek ou lizie la. Bann la fer ou aret krwar seki ou pe trouve ek ou lizie. Krwar dan bann mansonz, dan bann pseudoscience. E a telman, samem ki bann la dir ou, a lie repeated often become the truth. Telman zot repet sa lies la, repet sa lies la, depi zanfan zot repete, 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 zordi li vinn enn truth ki bann la pa pe fasil pou zot rezet sa fosete la, pou aksepte laverite. Me isi normal, se, ou pe trouv, sa seki ou pe trouve, lalinn pe pas devan soley. Lalinn pe pas devan soley, ou trouv soley la, li 1 300 000 fwa pli gran, sipa komie mil kilomet, milion kilomet distans la. E zot preske mem distans la, se enn ti diferans lor orbit. Zot sakenn lor enn orbit. Zot pa lor mem orbit, zot lor enn diferan orbit. Vwala. E isi pe explik ou la, si, ayla, swadizan eklips, bann la pe koz eklips. Eklips, me kouma ti pou existe, kouma ti pou posib lor mitolozi boul lemond? Impossible. Impossible kan ou met li vremem lor, la, li pa pe met tou la vre grander soley la. Si ou pran sa grander soley la, li 1 300 000 fwa pli gran ki later la. Be sa ti lalinn la kan pas divan li, kouma li kapav bar sa soley la net? Ti lalinn la, get li, ou pe trouve la, be li vinn devan later la, kouma li kapav bar sa soley la net? La, bann soley, lekleraz soley la, ou anba, ti bizin trouve. Parey isi, soley, lalinn. Sa osi nou pou vinn explike kouma ena Northern Hemisphere, Southern Hemisphere. Sa osi nou pou kapav explike kouma li ete, me pa, zot pa pou kapav explik sa lor mitolozi boul lemond. Vwala, sa nou pe star trails. Sa zot kapav trouve ek zot lizie. Fasil nou kalkile ki direksion leno. Pa bizin demann okenn konpas. Mo kapav dir zot direksion leno kote. Mo kapav dir zot direksion leno, mo kapav dir zot tou pei ki kote, mo zis get zetwal. Eski zot pou kapav fer lor mitolozi boul lemond? Enn lemond ki pe bouze, pe kontign rotate, pe kontign revolve. Enn lemond ki pe kontign rotate, ki pe kontign revolve, eski zot pou kapav kalkile exakteman kot North? Mo pa bizin konpas, mo kalkile North Pole. Mo zis get deplasman bann zetwal pandan 3 zer-d-tan, kouma zot pe deplase, mo dir zot North Pole kote exakteman. Get la, isi zot pe trouve dan zot foto la, dan right image, ena flat horizon, apre isi zot trouv li dan zot foto. Get kalite konplo. Eski nou vinn dan bann konplo bann astronauts? Astronauts, nou vinn montre zot kouma bann astronauts. Savedir, ou dan lepase, zot ti ena teknolozi pou al lor lalinn, aster zot perdi teknolozi la. Dimoun ankor pe krwar. Avan, zot ti ena teknolozi pou al lor lalinn, aster zot perdi teknolozi la. Dimoun ankor pe krwar. E zot lalinn kot sa ete, dan anba soz, dan bann pisinn. Ou trouv boul delo pe monte dan zot soz, kan zot pe fer zot bann operasion. Vwala. Get zot bann foto modifie, kouma zot fer. Zot fer enn curve dan foto la. Isi nou vinn explike tousala, bann spinning, nou vinn explike tousala, gravity, bann myth gravity. Vwala, isi nou pe vinn explike bann space agency, bann roket ki zot finn anvwaye. Ah, vwala, bann astronauts. Lakord pe tini zot, bann, nou montre zot lakord tou kouma pe tini zot dan ler. Ayla, la zot anba delo, ayla. Zot anba delo. Boukou bann soz zot finn fer anba delo, vwala, boukou zot bann, swadizan zot al lor lalinn dan lespas, la, gete zot anba delo, zot pe trouv boul delo. Vwala, se kan zot pe trouve, get bann foto boul lemond la, la. Tou sa bann foto boul lemond la, ou trouv ena, ou trouv enn la, Lamerik pli gro, lot la, Lamerik pli tipti. Vedir ena diferan kalite boul lemond. Sak 75, 2015, letan ou get tousala kan ou konpare, ou trouve li ena gran diferans lor bann size bann kontinan, tousala. E ou pe trouve lor zot bann foto, inn mark zoure tou lor zot bann foto. Letan ou gete, mark sex isi. Tousala, vwala. How big is America? Get Amerika isi ki grander li la, get isi dan ki grander. Get dan 2007, so foto ki grander li la, get lao. Zis lao North, la nou trouv South America, get lao la. Get isi, get Amerika ki grander. Get Amerika ki grander, bon, mo krwar enn kar. Li pran enn kar boul lemond la. Sa foto NASA, so bann foto. Google Earth. Isi nou vinn dir kisannla ki, nou vinn dir zot tou kisannla ki fer sa foto boul lemond la. Kisannla, kouma li apele, e ki li finn dir kan li finn fer sa foto boul lemond la. Vwala. Nou vinn explik zot. Aster mo bizin vinn detay sa bout an bout. Nou pe bizin vinn, kouma dir, vinn fer zot manze kouyer par kouyer. Kouyer par kouyer, nou pe bizin vinn fer zot konpran. Me eski zot etidie zot Koran ek zot Labib? Si zot pe etidie zot Koran, zot Labib, mwa, mo pe bizin vinn dir zot azordi la. Me toutfwa, pa fer nanye, enn dimoun dan 1 300 000 dimoun. Mo pe fer zefor, mo pe dibout lor laverite, mo pe dibout lor laverite, Dieu is Almighty. E azordi, mo kapav dir, nou kapav pran Koran, nou koriz zot bann pseudoscience ki zot pe kouyonn dimoun. Vwala, mo fer enn introdiksion lor sa dokiman la, enn dokiman 182 paz, enn dokiman 182 paz, aster mo bizin vinn explik zot. La nou pou kapav vinn explik zot vremem kot Die ete. La nou pou kapav vinn explik zot kot Die ete, e ou pe trouve tou sa bann verse ki mo finn mansione lao la. Zot kapav pez poz, zot kapav al verifie. Me finn gran tan pou zot koumans poz kestion. Mwa, premie kestion ki mo'nn poz zot, eski zot deza trouve avek zot lizie? Eski zot finn deza antann avek zot zorey? Eski zot finn deza feel avek zot bann sans? Eski zot kapav vinn prouve dan ninport ki laboratwar? Zot, hein, pa get NASA. Laplipar dimoun ki zot fer? Kan poz zot enn kestion, zot ale, zot al rant lor Google. Be Google pou NASA, ha, YouTube pou NASA, ha, bannla pou donn zot counter arguments. Pa get bannla ki pe dir, get zot, zot ki zot pe dir. Mwa, mo kapav vini, zot vinn lakaz kot mwa, mo fer enn sample, kouma sa boul lemond la ete, mo met so glason, mo met so tou, mo met so delo tou ladan, so losean tou ladan. E mo fer enn, bann dimoun inn poz mwa kestion, inn dir mwa kouma ena tides, kouma ena tides. Mo vinn explik li tousala kouma ena li, mo montre li ladan. Mo montre li ladan kouma li existe sa. E tousala, vwala, aster mo bizin rann zot repons enn par enn. Omwin, al fer enn resers, obzerve avek zot lizie, oubien al lir zot Labib, al lir zot Koran. Al lir zot Labib, lir zot Koran. Mwa, kan mo finn krwaz ek sa dokiman la, ki mo finn fer? Toutswit, mo al pran Koran, start to finish. start to finish. E answit, mo ti deza an Rodrig. Laba, mo finn kapav etidie bien soley, mo al get kouse di soley, mo al obzerve, mo gete, kalkile. Aster, kouma mo finn dir, mo bizin add up. Bann la finn aret lor enn nivo, mwa osi, mwa, antan ki mo enn researcher, mo fer sians, dan liv la, mo finn dir ki mo ti enn zelev siantis, mo ti enn zelev ki mo ti kapav koriz erer mo bann profeser. Mo profeser matematik ti fer erer, mo kapav koriz so erer. Mo kapav koriz erer profeser, mem dan kolez. Donk, tousala, mo pe bizin dir zot, me sa li pa inportan, seki pli inportan, al verifie dan Lekritir, al verifie dan Koran, al verifie dan Labib, e osi, ouver zot lizie, gete, pa al, mwa, mo dir zot, zot pou al get lor Google ki pou dir. Savedir, la, seki zot pou al fer, zot pou al get enn par enn kouma Google pou counter argument sesi la. Zot pou al gete. Me finalman, komie zot pou gard, ena plis ki 400 prev ladan, zot pou kapav refit tousala la. Ale, kouma Google pou refit sa bann ayat Koran la, ale. Sa bann ayat Koran ki mo finn site lao la, kouma Google pou refit sa la? Pa pou kapav. Pa pou kapav. Azordi, al dimann bann ki pe dir zot lor laverite, bann savan, be kot Bondie ete, kot Allah ete? Lemond enn boul, li anba lao, nou anba lao la, nou. Nou anba lao la. Kot lao la ete? Allah lao, be lao kote? Me reflesi, komie tan ankor zot pou les Satan kouyonn zot? Pandan 500 an, bann la finn kouyonn zot. Eski zot pou kontigne avek sesi? Eski zot pou kontigne avek sesi? E kouma mwa, mo finn dir zot, ki li swa tou bann kestion ki zot pe poze la, e tou sa bann verse dan Labib, tou sa bann verse dan Koran la, li posib zis lor lemond pa enn boul, later li plat, immovable, li pa bouze. E al demann enn pilot, al demann enn pilot, al demann enn pilot kan li finn ariv lor so high altitude ki li fer. Li maintain sa high altitude la ziska so destination. Partou li ale plat mem. Li maintain sa high altitude la ziska so destination, ninport ki distans ki li pou ena pou ale. Reflesi, si lemond ti enn boul, li ti bizin sak fwa bese, sinon li sorti andeor, li al dan lespas. E dan nou bann dokiman, nou vinn explike tou ki distans li ti pou al dan lespas. Andeor lespas net. Donk, pran konsians, ouver zot lizie, ouver zot leker. Aster zot pou gete, sipa zot pou kontign krwar seki, kouma nou dir, zot pran zot ego, zot pasion, zot pran zot lopinion pou zot Bondie, alor ki Bondie, Allah, pe dir dan Koran, pe dekrir so kreasion dan Koran. Eski zot pli kone ki, NASA pli kone ki Die, NASA pli kone ki Allah? Zot pran NASA pli siperyer, zot pran zot liniversite pli siperyer, zot pran zot bann sef relizie pli siperyer ki Die, ki Allah, alor ki Die ek Allah pe dekrir bien kouma so kreasion ete, e li parfetman match. Seki nou, la kan nou pou dir Die li lao, vremem li lao. Vremem kan lao pe trouve, ou pe trouve ena enn firmaman. Vremem ena enn firmaman la, enn lesiel la. E ki ena lao firmaman la, zis dan Koran ki ou gagn sa repons la. Li posib ti ena li dan Labib si, me Labib azordi nou pa gagn sa text orizinal la, nou gagn zis bann tradiksion. Si ena erer dan tradiksion, nou pa pou kapav remont a laverite. Me isi azordi, ena Koran so orizinal. Kan bann la fer erer dan tradiksion, nou kapav remonte, nou kapav rekoriz li. Vwala, se pou sa ki nou pou montre zot enn bann, zot pou emerveye kan mo vinn explik zot Die kote, grander Die. Kan zot konn grander Die, personn pa pou vini pou vinn fer bann ridikil, kouma mo trouv bann zenes vinn fer bann ridikil. Zot pa konn grander Die, grander Allah, so greatness. So greatness, ena bann ki pe vini, zot tradiksion pe dir kouma Bondie pe asize lor tronn. Dayer, de pli gran relizion dan lemond pe dir Bondie pe asize lor tronn. Aster enn pou vinn dir, non, tel profet ki pou dan so drwat, lot pe vini pe dir, non, tel profet ki pou dan so drwat. E ki mwa, mo pou vinn montre zot greatness Bondie, so greatness. Kot bann anz mem pe dir, to tousel konn to greatness, kot koumanse, kot fini, to tousel kone, personn pa pou kone. Donk, reflesi, mo finn fer enn introdiksion sesi. Ena tro boukou pou koze lor sa size la. Tro boukou pou koze lor sa size la. Dayer, mo pa abitie mem fer bann video. Finn ariv 44 minit. Donk, pran konsians, al fer zot resers zot osi, al lir zot Koran, koumansman ziska finision, al lir zot Labib, koumansman ziska finision. Mem zot bann Kristian. Eski zot bann vre Kristian? Mwa, mo lir Labib, koumansman ziska finision, mo pran 6 mwa pou lir li. Kan zot pou vinn dir mwa enn kiksoz dan Labib, mo pou fini kone si pa ena dan Labib, wi oubien non. Mo fer mo zefor. Me zot ki kalite Kristian, zot kalite, zame zot lir Labib. Al lir Labib, gete si pa enn plas zot trouv enn verse pe dir ki lemond enn boul, li pe tourne, li pe fer letour soley. Apre zot vinn dir mwa. Pa vinn dir mwa seki NASA pe vinn dir, mo fini kone tou seki NASA pe dir. Tou seki Pinnaza pe dir, nou fini reponn tou nou. Selman zot pa pou gagn li lor Google, zot pa pou gagn li lor YouTube. Zot kapav rant lor BitChute, zot pou gagn li. bitchute.com. Laba zot pou gagn li. Remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.